Este es un Chevrolet Sonic 2012 que trae un ruido medio extraño y ahorita vamos a ver de dónde proviene ese ruido. No sé si alcanzan a escuchar ese ruido que se oye medio extraño. Ahorita le destapamos acá por la parte de abajo y vamos a ver si proviene de donde estoy creyendo. No estoy seguro todavía, pero al parecer proviene del alternador o de este que vendría siendo el tensor de la banda, pero aún no estoy seguro de dónde provenga ese ruido. Ahorita vamos a cambiar el alternador y el tensor, a ver si eso es lo que está ocasionando ese ruido. Vamos a tener que ocupar unos dados aquí para sacar estos de aquí. Vamos a traerlos y vamos a ver qué reacción hace. Aquí ya removimos el alternador viejo y aquí tenemos el usado en este lado y este es el nuevo. Vamos a comprobar si realmente está dañado. Mira, voy a girar aquí esto, no se escucha nada y este sí se escucha. Este es el nuevo. Entonces por esta parte de aquí es donde lo tiene uno que sacar y meter. Ahí está el conector del power. Ya nada más es colocar el nuevo. Parece que sí está dañado. Entonces vamos a colocar el nuevo y vamos a ver cuál va a ser la reacción. Le vamos a cambiar de una vez la banda porque la otra se veía un poco gastada. Entonces vamos a ver qué pasa. Ahorita les muestro cómo puedo colocar el nuevo y por dónde lo tiene uno que meter. Por aquí, por este lado es donde lo vamos a colocar. Por aquí realmente tenemos que buscarle el modo para que entre el alternador aquí. Aquí ya va entrando. Ahí ya está más o menos colocado. Lo vamos a poner en la posición. Vamos a poner el tornillo. Aquí le pusimos ya un tornillo en la parte de abajo, uno de los tornillos largos, y le vamos a poner ahorita ya el conector ese. Vamos a poner su rondana. Vamos a poner la tuerquita aquí.
esto antes de colocarlo bien o en el lugar que tiene que ser, le vamos a apretar aquí porque si no después ya no nos deja, no nos da espacio pues para poderlo apretar como se tiene que apretar. Entonces le pone un tornillo para que lo amacice un poquito y luego ya después se pone esta parte de aquí. Ahora vamos a poner el segundo tornillo, que es el de la parte de arriba. Vamos a tratar de colocarlo más o menos en el lugar adecuado. Ahí está, ahí entró. Y ahora nada más vamos a apretar estos tornillos, los grandes. Estos para este trae un... Para estos tornillos grandes vas a necesitar este tipo de dado. Es un 716 con este tipo porque así viene de fábrica. Entonces un 716 con este tipo de rosca, y ahorita ya los vamos a apretar. Aquí ya ya apretamos los tornillos donde tenían que ir, y ahora nomás nos queda esta parte de aquí, este conector pequeño. Vamos a colocar en su lugar. Ahí hizo clic, y ahora vamos a pasar a conectar o poner en la posición a la banda nueva, y vamos a calar a ver cómo se escucha. Ok, y ahora que conectamos la banda, vamos a colocar la batería y vamos a verificar a ver si terminamos con el sonido que se oía medio extraño. Ahí está la banda ya en el lugar correcto. Ahí está el alternador y vamos a probar. Ahí está trabajando ya. Parece que ya no se le escucha el sonido raro que se escuchaba. Vamos a ver por este lado. Parece que está funcionando adecuadamente. Sí, parece que ahí quedó. Entonces ya nomás colocamos aquí los plásticos que van en este lado y la llanta, y ahí sería todo. Aquí en esta parte de aquí, quitar la base que lleva aquí, porque aquí lleva un segurito para en esta parte de aquí. Entonces removí esa parte, removí esta parte de aquí para quitar el segurito que va aquí, y quité todos los plásticos que van de este lado. Ahorita los vamos a colocar de nuevo y ya, ahora sí, a darle. Bueno, pues eso sería todo. Gracias.